standing. Ah! 30 seconds left. One enemy remaining. Nice, Ita. Oh! Nice! Vandal. Ano kaya dyan? Oh, libre ko kay Barel. Sige! Wait, amen. Marshal. Mamshi, request, Mamshi! Marshal. Ulol gago, di ko bibril yan. Mamshi, request. Ako na lang yan. Sige. Try ko yan. Sige, Padrop na lang Marshal Gem. Thanks. Gem, expecter ako, Gem. Ayun na, ano? Ilibre mo! May set ka. Luoy. Saturday, mag-ano ako, Gagi. Ay, sorry. Meron. Okay. A daw. Dami footstep. Ay, mama mo, sorry. Planting. Shields. Planting agad. Hala, baka maano ko kayo. Hindi ko napakanabangan yung baril. Dalawa top. Ay! Sapat ko binurst. Ano to, Sorry, Warzone? na-smoke ko dyan. Binurst ko yung baril na to. Oh, itong ano, naka-shield pa? Naka-ultra shield. Ang open yung ano niya, no? Nung shield niya, nakakabuisit. Uy, Open yung shield niya ngayon. Lagi ka. Huwag ka tumakbo ng ganun. Maririnig sa baba. Si Rivka sleeping na? Where's your dad? Gem. Sleeping din? Expecter ako, Gem. Hector. Sabihin mo sa kanya, akyat siya. Tatanungin ko siya kung gusto niyang makipaglaro sa kanan. Smoke ko yung mid sa window. Guys, pag nag-GG na ako, okay lang pasalihin ko si Lavi sa inyo para may kalaro siya. Sure. Malakas yun mag-follow. Sana Magsisi. Pidasi. Puta kung kailan wala ako sa CU. What? On my way. Ay, I'm gonna die. Spike planted. Oh no! Oh, ina mo. Puta! Kawawa ako. Ayan, catch. Ayan. Nanti. Tama yun, tinamaan. Isang buong team. Game. Putang ina nilang lahat. Gaganti tayo. Yan. Hope so. Kailangan may kasamang mura, guys. May OP ka? Skin? OP skin? Meron. Ako meron. Ay, Touch. Ito. Gem. oh! Ano ba yun? Spectre. Oh. Wait lang. Magsisi ako, guys. Isang window para mabilis. Ay, wag mo na i-smoke yan. Ako mag-ano niya. Sige. Ako bahala mag-wall data. Kill jet. Sewer meron? Well, Shit! Spike planted. Yan, close sa'yo, no? One enemy good. remaining. Aray. Bobo. Nice. Ha, bobo. Suma. Ayan na, oh. Kalahati. Gusto ko yung baril ng isa eh. Naka ano yata, suspect. Ay! Kadiri. Never mind. Ganda, oh. Maganda to, matlock. Reloading. Spectre na ano. What will it be this time? Have any patterns emerged yet? After ko dito sa game na to, ikaw na. Sila Gem lang to. Sila Mamshi Gem. Ano? Oh, gamitin mo. Palitan mo yung sensitivity pero make sure na ibalik mo lang ha, daddy. 2, 3. Okay, bye-bye. Love you. Wait. Putang ano. Wait, pa-blind ko.
Nice! Nice kill. Nakita ko yung omen doon ah. Ano? Enemy spotted C. Wait, ma-blind ko. Nice, 3. Spike down. Dito ba yung isa? One enemy remaining. Nice! Good shit. Nice. Binatawa ko yung op. Ala. I'll do my job. You do yours. Naka-open naman ako. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Mag-smoke dito Ako pa dito pa. Diyan ka. Diyan ako nag-smoke doon. Nag-OP na naman sila pero. Ella Harper, what's up? Dilip ka di. Ino. Na, B. Coming in na. B. Pang. Ay gago, doon pala sila manggagaling. Wala na yun, very low yan. Spike down. B. Yung isa andito ah. Enemy remaining. Andito. Ailing. Tikot. Ayun na, nasa likod na. Bilis ah. Back. Bilis umiikot ni Gago ah. Puro ano eh. Anong skin to yung may puno? Gaya. May ano? Gaya yan, gaya. Paano Ayun. ako? Paano ako? Gem. I'm good. What about you, Ella? Ano? Welcome to the chat. Hi. Good evening, or good morning in your place. I don't know where you are. Tayo. Pangit I'm from the Philippines. It's already 12:13 here. Early in the morning. Mag-12 na pala. Yes, Lods. Latang bata ka. Di alam. You and Walang me. time awareness. Magaling work na, hindi na. Oo, Lods. Galing Na, mo. pinagawa niya doon. Nag-B sila. I May think. mid. Pero baka mag-mid. Blind sa mid. Pero, Di mid yun. Drop. Nice, Nice one. nice. Taas. Dito, heaven. meron 7. Oy, gago! I've got your What? trail. Oh my god, na ano tayo dun? Nice! Good Spike shit. down A. One enemy remaining. Hindi ko alam kung saan to. Heaven. Last seen heaven. Sight. Block sight. Baka may teleport. Ay, nasa window. Ayun. Good shit. Just swapping in the fusion cells. Okay, my arms are good. We can go. Game pa ba? Where are you from, Ella? Ella la la. Ella la la. May ako dito. Back to the corner. Pangit sa map kanina. Yung sa deathmatch. Yung bago. Bago ba yan? Meron sa... Nowhere to run! Tanga na nabulting. Kuhain na niya pa. Red isa. Nice one. Meron pa. Meron sa silong ata. Ano dito? Ay, puta, napatay ako! Nasa silong yung Sova. Copy. Ay, 80. One enemy remaining. Putang ina na likod. Dito, garage. Meron pa window.
Diyan ka tumingin. Kaso, Like doon ba? ano na Hindi. rin, Hindi. parang Kellen yan, ah. Thirty seconds left. Baby, Grabe, baby. asa na to? Dito. Nice. Ganda ng tunog niya, no? We are too damn good at this. Diyan pa ba dyan? Ay, di, ano? Pandal? Hindi ako ma-drop, ano? Ay, be. Ako nabili, ah. Thank you, par. Ay, tapos na pala. Sila sumisilip dito eh. Sa baba sila. Yan sila sa UT. Ay, dyan ako, Jem. Dito ako, Jem. Kabalaan. Ah, sige, sige. Nagwi-window ako. Meron dito, ano, Barrier created. Ba yan? Na-allergy ako. Ikutan ko to. Rotating. pero long. Meron pa. Long. Ay, putang ina, andun na sa baba. Dito na. Labas ka konti dito sa akin. Pero ka magulta. Like I never left. Pushing. Isa pa. Oh! Ay, putang ina! Nasa likod ko pa pala. Yung race nandito pa, way back sa ano. Dito. 30 seconds left. Spike planted. Nice, heal yourself. Heal. Reload. 7 bullets, ah. Drop in a smoke. Kuha ka ng balat! Ayan. Akala ko mas magaling kapag may skin eh. Walang skin yung gamit mo kaya hindi ka nakapatay, Lods. Oo, di ba? Sabi ko sa'yo, ganun talaga yun. Pinapartidahan ko lang. Yung isa Pa- anong skin na ginamit, wala pa rin Oh, eh, oh. pa-OP ulit, ano? Sorry. I need a drop. Tak. Let's go, D. Ay, D si ata si D. Sorry. Dito ulit ata A, ah. Nice one. Lagi nandyan yan par eh. Nice skill. A, help. Yep. Going. Mag-heaven ako. Wala na bang smoke sa heaven? May smoke ng omen niya. Ay, gago! Magsisi. Sige. Baka magsisi. Ayun na nga. Good shit. Ano, di pa namatay si Gago? It's you and me. Oh my god. A trap. Pwede mo lapitan yan. One enemy Dito lang, no? remaining. Nice. Last scene sa ano? Andun. Para, yan na. OP. What? Last round before the switch. No point Walang saving. donut si, I need ano. a drop. Ayan lang. Tak. Ilan. Uy, yun lang. Paano yun? Left sa'yo. Ba ako? Garage na lang. Ay, Ayan na. Yan na. Welcome back. Cussing. Meron na nag-walk dun, oh. Ayun, na malapit, oh, diba?
Ay, 80. Naka-Odin. My ult. Boom! Sabog. Saan ka lang Spike alam. down mid. 80 yan, ayan, oh. Nice. Nice. Meron pa isa. One Okay. enemy Parang remaining. dito. Nice ka. Naka-OP yan, naka-OP. OP yan. Ay, puta! Sorry. Last player Ay, standing. putang ina. Kinukuha niya yung spike. Nandiyan yung spike sa window yan. Wow! Nice! Tayo tumama. Good shit, Namshi. Good shit. At least di mo ni-rat-rat, di ba? Ako yun, baka na-rat-rat eh. ko na I need a drop. Pa-sheriff. I need a drop. Galing. Talk, talk. Takot. Sheriff? Wow, sheriff. Ano lang naman to eh. Ayan oh. Oy! Oh. Ano to? Kulay na. Ito tayo. Ito ako. Reklamo ka pa. Tama ba ito? Palo ko sa'yo yun eh. Ayun, oh. Yan. Ala ka, machine gun to, par. Gago, ba't nasa akin to? Oh, Ako na. Akin na. legs back mo. Parang garage ah. Oh shit. Spike down A. I'm sewer. Flash out of the spike. Pauluan pa? Ito, sa gilid. Ito. Nakakaliwa yan. Wow! Plan. One enemy remaining. Spike planted. Nice. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. Eh, ulit. Ganun lang ulit, rush Okay, natin. Sa sewer si ano ha, si ISO. Lumabas kanina. Billion. Tapos si Raze nasa window kanina sa A. Sa heaven. Last na yun. Smoke ko yung heaven. Lapit lang tayo konti. Bago bumalik. Too late. Dami footstep, par. Gago! Bobo ka? Ayun lang. Spike down A. Meron sa heaven. Robot. Drop in a smoke. Dalawa heaven. Oh, puta! 104! 104 yun. Nice. Nice. Heaven na lang. Pwede mag-plan. Pwede mag-plan. I got the spike. Nice! Woo! Grabe. Sheesh! Grabe yan! Sheesh! Abang. Parang, ano eh, langaw na tumalbog. Biglang namatay. Galing, par. Dapat ganun. Ganun ba yun? Parang langaw na pinitik. Ah. Grabe yun, Lods. Grabe yun. Paano? Lahat na Tara, si tayo, si. Gamit na lahat. Ano tayo, si. Grabe yun. Kasi, par, ako nangunguna, par. Flash out. Tara, par, par. Out of charge. Ay, nandun pala yun. Ay, putang ina. Dalawa dyan. One, garage. Nice.
Ingat long. One long ah. Last player standing. Sorry. Ay! Puta, dat inuna kayo, ISO. Sorry guys. Hindi, pinagbigyan mo lang. Partida yan, partida. That's a partida. Kasi si kayo ulit. Sige. Hold ko yung ano, mid, saka flank. Dito galing yung ISO eh. Stand tall. We are Valorant. We are fighters. That's all. Thank you. Tara. Mag-ano ako. Rock and roll to the world cup. Excuse me. Ay, hina ako. Hoy, gago. Gusto mo magpigil, Mobshi. Kaya, Mag-CR ka kagad pagkapatay mo. Drop in a smoke. One mid. Uy, gago. wala, 97 lang. Time to ihi lang. Kaya ISO. Meron pang mid ah. Uy, gago. Don't die, guys. Nice. Yun lang. C. Po, ng skill, nandun na pala. Wait lang. Hold mo lang ate. Blocking sight. Reloading. May blind ka? Meron. May blind. Enemy sight. Puta. Ay po. Kabilaan sila, men. Hindi ako umabot sa taas. Putang ina. Wind. Show me where to go. Pak, wala akong baril. Gago, di ako umabot dito. Kung naabot ng ko lang yun. Patay sana yung omen. Ayun po yan. Okay lang yan. Tara, mag-B tayo. Saan nyo gusto? Pabutin natin sila sa score natin. Sheriff. Wala, tulog. I need a drop. As one. Ay, gago. Gago! Request. I need a drop. Yan. Ako nakabili. It's you and me. Naku po, ako na naman. Oh, din ang puta! Ay, ano ba yun? Loko. Taka na naman yung crosshair mo. Sakit sa mata. Nakikita mo pa ba eh? Blocking sight. Ouch! Sinubod ko na. Uy, gago. Last player standing. Potang. Oo, and... You don't get a reset button. So stay alive, please. Yan. May pang-retake ako. Pa-sheriff. I Sheriff? need a drop. I need a drop. Ayun, kay tita. Ay! Ano nangyari? Binenta I ko. need a drop. Ayun, isa pa. Grab a drop. Tuck, Isa pa. tuck. Tara, A tayo. Ano? Pa-smoke nga dito. Tulog, sabi ko. Sheriff yung binibigay mo. Sorry. Hindi kaya. Pa-smoke, sorry, wait. Ayan. Spike down. Tangina mo, sobra ka na. Nowhere to run! Nice kill, Bobo. Ay, gago! Yan, Bobo din ako. Andyan yung Omen! Happy. Dito, nandito si Omen. Dito. Ingat. Punta ka na lang sa B. Asan yung isa nating kasama? Hindi gumagalaw. Si Ingat Dylan. sa garage ah. No peeking. Blocking sight. Andyan na sa likod. My ult is refreshed. Nice kill. Spike plant. Here.
skill? Dito. Patayin mo, ma'am. Shh. Wall raised. Oh, ba't Uy! ba't ganun? Nagagaw-gaw Ito namin. Nandun kasi, ayun o. Ah, okay. Magsabi ka kasi, Lord. Sara, di kami magtaka. Oh, I need a drop. Diyos ko. Awit sa'yo. Ano yan? Hindi mo ba siya nakita? Yun, thank you. ano, okay. I need a drop. Duck, duck. Ligtas lang kita. Thank you, lads. Yung takbo na siya papunta ron. Tapos, Uy, no. Ay, lab trip. Putang ina. Sino Dylan? Wala na naman Dylan? Ito, salitan ng CR ah. Enemy spotted. Wala, sorry. Okay lang. Hindi ako Bawas siya, hindi ako 80 siya. nakagalaw. Ayun. Ma'am Shi, kunin mo yung orb! Baka mabuhay mo ako. Ay, hindi ka pala si Sage. Got your trail. Hindi ka pala si Sage. Sino ba si Sage? Iverson. Iverson. Drop in a scope. Please revive me, Iverson. nasa'yo yung spike. Ultimate is ready. Nice. Plant na lang. Plant na lang. Duty is not over. One enemy remaining. Reloading. Right there. Light planted. No peeking. Tatai ako. Barrier created. Sense task. Save yan, save. Reloading. Match point. They'll Tara, see. again. Be ready. Jem, babandal. Ano? Jem. Bandal ba, bandal? Have a drop. Okay, wag na. Bandal, sabi ko. Ayan na nga! Binigyan na kita! Libre mo nga ako. Tayo? Diba? See. Let's do what we do. Nabasa sa likod mo. Antayin niyo muna yung ano din. Meron dyan. Pwede kang mag-ult, ha? Putang ina. Bad trip. Thank you. Rotate. Reloading. Tape na. Rotate. B. Iverson, magsalita ka. Barrier. Sige. Nakapokus ako par. Grant mo na, Kosa. Ayun, sabog ang lahat. Mag-TV sa taas yan par. Sige lang, batayan mo. Ingat sa likod mo, ha? Talikod ka na. Here. Ito. Likod, ha? Jem. Likod mo, Jem. Copy. Backside na. It's you and me. Oh my god, na-trap. One enemy remaining. Got him. Nice, my gosh. Backside. Ayan sa likod din. Nice! Attackers win. Let's go. O siya, GG's na ako guys. Pero maglalaro may maglalaro in my behalf.